Sławy Twoje odnosu.
사랑아 너서 지나며 서서와 아버지 나와 나세
pokony pracy musi. Nie prawdziwa wiara smuci, ale trudno to widocznie. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Zbożni, patrzcie są na wieczną haszczynu proszeni. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nie spójrz z wami, A swoim duchom słowa światosczynia po Lukaszu. sława najpiękniejsze. W wolnym czasu by Jezus pola naradnego faryzeja przeproszony, jeden z hostczy rzeknie jemu, zbożny, iż będzie na hostczynie Królestwie Bożim. Ale on rzeknie jemu, jeden człowiek ugotował w ruku hostczynu, a poprosił mnogi. Gdyż by czas na hostczynu, posła swojego służebnika proszonym, a da im rzec, pójdźcie, wszystko je gotowe, ale na dobo poczachu soszice zamówić. Pryni rekny, sem se pola kupił, a dobił se je obladać. Proszę mnie za zamówionego. Drugi prawi, sem pięć zapszachowowo kupił, a du je próbować. Proszę mnie za zamówionego.
Zasa druhý rekne, sem so voženiła to dla niemužu přińć. Służonik so wróci a powie to swojemu kniezi. Tu so hospoda rozmiewa a rekne swojemu służonike, dzi spiesznie nawiki a nahase miasta przywiedź sem chudych, kitrych, slepych a kromych. A służonik rekne, knieże, što se przykazał, jest ostało, a su jeszcze miestna. Tu rekne kniez służonike, dzi napucze, a kto tam ma przynuci zastupić, zoby so mój dom napełnił. Praju pak wam, zo nie łopta żaden zwonych muži, kiż bieku proszeni moju hosčinu. Ewangelii naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Sława Tobie, Kościół. Jezusa, tyś proste wszystkich na wiecznu hosčinu. Nad nami, Tyś se so poniżyła podał k naszemu wspomożeniu. zmień nad nami, Tyś se wódcomnika na zemił. zmień nad nami, Tyś se nam podałaś jako cyrowa. zmień nad nami, Tyś przyniesiesz nam nowe niebesa, nową ziemię. zmień nad nami. Modlmy się, Knieże, daj słońcu a deszcz w pełnym czasu, czytaj lisy, pola a łuki. Chodźmy hycze. Usłysz nas, o Knieże, Żonuj płodcu naszych Bogów, aż dojść przez nam darenego ducha na dobro wszystkich unamakamy. Chodźmy hycze. usłysz nas, o Knieże, Pomagaj nam miejscu, bo Ty służyć. Chodźmy hycze. usłysz nas, o Knieże, Zbudź welkich Budo zamówito za przychod nam dowierzenie słowy. Chodźmy hycze. usłysz nas, o Knieże, Daj nam myślić, ryczeć, a jednak Twoim zmysłem, a żonuj wszystkie nasze podsuwania. Chodźmy hycze. usłysz nas, o Knieże, Na stronie 440. Ona modlimy się za Boże żonowanie, a zwiarzenie płodu.
Čo mocné a dobročivé Božo, vodcovské staráčka ďalšie stvorenia a udeluješ o sebe nám ľuďom všetko, čo trebáme. Ale chceš, zobudme čo o to tiež prostredie a na tebe sa nažijeli. Tohle prosíme o žonovanie našej moci a o zdrženie všeho, čo je nám do časného živenia trebné, zobudme s tým obstaraní, so nutornično vo svoje kráľevstvo a jeho správnosť starali. Štítaj nás před záhubným bleskom a nevedrom, před slivkami a povodženiem, před horeci suchotu a nesmenným mokrotu, přede všej nevchodnosťu a núzu. To nebe nás ničo v tvojej službe načilo. Uznávame ponižne, że sami ze siebie niczego nie mamy, a za każde dobro a doszkony da, a wszystkie żonowanie od Ciebie przykazza. Wszystko živé ze spodobaniom, to od nás poštam v novom času zvučné vedro a spomočné dyščiky, daj všim vodám dede rošč a rošč, žonej pola a vuky, záhody a lesy. Štítaj naše tvárenia, především škodu, zobudme Tvoju mocovskú dobročivosť, žaklivý útrobu uznávali a chválili v účastnosti a tam v věčnosti. Amen. Chwała Otcu a Synu a Duchu Świętemu. Kež bez początku, tak i šnit a všec, a veky na veky. Amen. Niebieskim żonowaniom niech są pożonowane wszystkie lesy, pola a łuki. Pożonowany niech je Boży święty lud. Żonowani niech są nasi susodza, a wszystkie ludy ziemie. To sposzcza mocna miłościwy Bóg. A Syn, a Duch Święty.
Christ
Naše duše umywać, ze światościu napować. Taka, co Jezu przed Tobą, a Ty na światło żywieniu. Światy, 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 nauczyli światy, Ty na żywi. Na pуть niebiosuje.
body and orders to the foods, the body heart is infinitus est des autus, visime maestatis per populates bonis gratias agimus, tuam sanctacumentia exoratis, ut vive tentibus postulata consequis, Eos memnoris avens, ad premiam tua disputas, tantus tum Dominum nostrum. Amen. Benedicatus omnipotens Deus, et Filius, et Spiritus Sanctus. Zetkamy z Bożym Rzymem, Żaku, Romantymunycznym, Ekwadzie, z Chrystus.